Эцу шарӀаций дакъа а лоцуш, нислуш, вовшийн нисдеш, вай хӀара болх дӀакхоьхьий, вай дуьненахь декъала хир ду шуна, эхартахь декъала хир ду шуна. И ца хилча шарӀ жерахь ду вайна, вайна дӀакхехьа мегар дац, вайна некъ бац, вайна ца хаьа бохуш вай лелий? ТӀаккха хӀун шарӀ дӀакхехьа деза вай? Иза Делан мостагӀа Ленин шарӀ дӀакхехьа деза вай. Кхин хӀокху хӀара вай дӀа, кхин хӀума ян ма яц, кхин барен. Цундела Ӏеха ма лолаш шуна, тахана шарӀ бен вайн некъ бац шуна. Тахана и шарӀ эцу министршка дӀа ца долалой, хьуна суна тӀехь вай шарӀ лело гӀирчий тӀаккха гӀо ца бо. Массо а департамент, массо а министршна чухула, и церан закон шарӀаца нийса догӀу ца догӀу, тарло дезаш. ШарӀаца нийса доцург дӀадаккха деза, цӀандан деза. Хьажал и шарӀ хьуна чӀагӀделчий, дуьйбур бара ас, министр хӀоттарг ца карош лелар ма дара вай. Шу Ӏедална хӀума ала дахьана, жуьжта кхеро Ӏамийна. Ӏедал шун ма ду. Шун ма ду, хила ма деза Ӏедал. Шун шарӀ деза, шарӀ хир ду. Шу демократаш хилахь, уьш демократаш хир ду вайн, и Делан вовзалла хир вай. ШарӀ дӀа ма тетта, шарӀ маттаза даккха ма гӀерта. ШарӀ маттаза дан гӀертарг керстанал тӀедахана кхерам бу цунна. И санна: «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون». Керста ву и Делан законций хьукам ца дерг бохуш хилчи, и ламаз ца дерг керста хуьлуш хилчи, ламаз дар жерахь хета суна. Ахь хӀинца сатоха бохург санна ду. Муьлхха а волу хьалате вай шарӀ доцург закон хила йиш юй алий, хатта аша. Мел кӀилло велахь, хатта аша. Жайно хӀун боху ала? «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون». И Къуръан тӀехь дац ала вахьар вац. Иштта дарий бохуш ша хьийзо гӀертар ву. Хьийзо гӀертар ву, амма дац ала дац. Бакъо аша чекхъеллий, шарӀ аша дӀахӀоттой, аша цу шарӀан гӀончий хуьлий. ТӀаккха шу аша къахьега дезар ду, ну шу нисдала дезар ду. ТӀаккха декъала хир ду Дала мукъ лахь, дуьненахь а, эхартахь а. «أفحكم الجاهلية يبغون», аьлла, Къуръан тӀехь тӀехтоьхна ду. Керстанехан закон дезара царна. «ومن أحسن من الله حكما لقوم يؤمنون». Ду моьтту суна и аят. Делан закон хӀун дика закон хир дара хьекъал долчу нахана. Цундела дохе ма хьийза шуна, хӀара шарӀ бакъо бен, бакъо яц шуна, Делера доьссинарг адамна бале дер долуш закон дац шуна. Дала хӀокху чохь волчу имамо вайна дуьйцуш хезара, вай таӀзар лаца хӀумма а дац вай. Дала вай бале лаца, таӀзаре лаца доссийна ма дац хӀара дин. Мелла а вай къинхетам хилийта, мелла а вай кӀелхьардаха, вайн бакъо йовзийта доссийна ма ду хӀара шарӀ. Ма мотла шуна, ма Ӏехалора шуна. ГӀазкхаша вай Ӏажал сов йоккхур яц шуна. Ла вайн доцу ризкъ хуьлуьйтур дац, ла вайн дерг схьадоккхур дац шуна гӀазкхаша. И Ӏажал ризкъ Москва карахь дац шуна, и Делан карахь ду шуна. И Москва ю шуна Делан карахь. ХӀара дуьне дерг ду Делан карахь.